Hai, ripengrang rimchaksoa changsatai ia angni YouTube channel-ona, daimonde namen kusi ong·enga, namen ka·srokenga. Isolni ka·saaniko namen man·beenga, daimang anga da·o aue mangmang re·baa nibo, CCS-ni cholakosa anga do·ba ganeming vlog tariatengjok. Daimonde chi asini atpo na·song. Ian chingni a·tiprang ong·a. Mo, teide gilja nok. Daimonde somaini bakode anga auemingna re·baaha. Daimonde mitam manderangde maibachi mokrangrangchi rona i·angtokaha, trekking ka·angaha. Eba angade re·angjajok. Bolbolarangko niatgenchim ong·ode niatna gita man·gen na·song. Ia bolbolanirangko niatgenchim ong·ode mo. Unigimin auemingna da·ode re·bapilaha. Attamni giljarang waigenok. Discussion-rang nongode donggen. Somai ching·ode discussion-rangna somai on·naba donga. Ukoda agana man·jaia, man·jagenba. Unigimin somai bakode a·toktokaha. Mande ra·rongmotgen. Ua. Dakpile garirang bang·achim dongja, garirang an·gimikani an·ba. Sal teng·brapan dakpile sal teng·brapan ninamja. Uchi gilja nok. Ia chingni a·tip. Mandean dongjaenaba gimikan dongkadongtoka, daimonde anga saksa gita dakaijok. Daimonde donchengkimeno. Daimonde bestiba attamani Isol chingko tom·tome dilenga, Isolko mitelenga. Daimonde somai bako anga ua gariniko cream ra·kuna. Hai, ripengrang. Ode anga nonganjok tarimanjok kali. Sko auto nongna nangachim. Indakeming iarangsan ong·aigen. Auemiksue tarie dongsoanaride jinmako sengsogen. Daimonde jinma re·baode anga jinma baksa bakrimanirangko mesok tariangnok, mai mai anga gimikkon daken. Daimonde anga dingtang dingtang video-rangkoba na·simangna mesokangen. Iara field rikamo bolrang silprete rike donjok alang. Ia chira cha·chakani, jaksuchakani iarangchi skunok. Iaba chanchonpite a·kolpueming sanangpite alae dona, nibo photo ka·anirangkoba namen sanangpite taria, modangrangko dona, jakede achonge ka·na man·aia. Suk ong·an dakpile dingtang dingtang nikanirang donga. Ia ka·mangipao donggipa pulrangko nibo indakpile chananga bibal bala light-rangko on·kuenga, ka·ma kosak pul bibal balarangko dona chanange. Niapo chu·gimik niatgenchim ong·ode kosakoba rimchaksoa. ABDK Youth Conference 2024. Light-rangko chanange so·jok bisong namen tarie donaha. Manderangba donga. Unigimin ian gate-de ong·aia. Hai, ripengrang, da·ode chinga an·tangtangni ra·bagipa gift-ko change ka·grikenga. Group wise dake uchido photo ka·engjok. Inde chingade matchotkuja, angaba an·tangtan man·kuja. Sakgni notari kal·a dake sakgnini bimingko pamong kal·emingna, uko chinga gift-ko exchange ka·grika, angni ra·bagipako. Daimonde. Da·ode chinga Robibar salni gilja, iano chinga tarie ong·katbaha, dakode chinga napangna nibo. Manderang bang·jok, dakple bang·a. Chonganirango ong·ba dongpilja. Mandebani delegate-rang tarie donani dongpila. Skang kachakchini. Bini miksonganiko ma·siama ka·sarang? Bini miksonganira. Anga da·alo ian dake dal·gipa cha·uko kongani a·selara, anga chononin anga mingsa bostuko cha·obahachim. Chononin angni cha·uako, ia angni skanggipa cha·uaniko, gnigipa cha·uaniko, na·a angko aganodechim. Ia cha·uanira namja, nang·ni indake dakanira namja, nang·ni pencil sanikoba kolbaanira namja, nang·ni rubber sanikoba cha·obaanira namja, ine mingna angko na·a chononin aganodechim. Anga uano ja·dilsojaochim. Indiba da·alo na·a angko skibajanigimin, anga ia obostako da·alo chagrongaha. Ian bini final word ong·achim. Ka·sarang, ia somaini bako an·ching Eli Kamalko gimikan knaa. Eli Kamalni gimin an·ching gimikan uia. Eli Kamalo dedrangrang dongachim. Indiba Eli Kamalni nokdangba ian ong·aha ine an·ching nika. Uni dedrangrangko Isol nisiataha. Maini gimin maina uni dedrangrang namen namgijagipa kamko ka·aha ine an·ching nika. Isolna ra·bagipa, nambatsranggipa mitimko, boli on·na ra·bagipa mitimrangko, benrangko an·tangtangnasa ra·chengaha ine an·ching nika. Aro nambatgijagipa kamde temple-o chong·motan dingtangmancha torom nokdringo tilekanirangko dakaha ine an·ching nikgen. Gilja jokjok salni gilja, naimang da·ode chinga photo ka·na gita tom·daktokenga. Pile mande bang·a, gimik gilja re·bagiparang mandede bang·jok bang·ade. Ka·cha·ani pile janggi chibengkuenga. Iaba donga. Chingaba da·ode re·genok. Re·anggipa sakantinan bye bye. Matchotani gimin. Iarangsan ong·aigen vlog-de, nisoanina na·simang sakantikon changsaate mitela, saba gital ong·e nisoengchim ong·ode subscribe, like-rangko on·e donatchina sakantinan. Bye bye.